makapigsa tayo, iti sa nalubungan, kini Santo Papa, ti panangkararag tayo, ti Amami. Amami, nga das sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumutay kumati pagarian, matungkal kumatinakin mo, dito'y daraakas sa dilangit. Itdan karaan daw ito'y, tikanin mi, ipaninayon na daw, pakawan mi at tibasul mi, asmet pamakawan mi. Ka denge minanadungo Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga ti puso nakem karawami amin ken kaidaton mi Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga ti puso nakem karawami amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo, adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka. Rambakan tayo ti solemnidad, ti panakapakdaan ni Apo Santa Maria, iti panagsikog na, ken ni Apo Jesus, na anak ti Diyos. Dawatin tayo ti panangibabaet ni Apo Santa Maria, sapay kumata, ibabaet na tayo, tatulungan na tayo ni Kristo, kada ti sagsagabaen tayo, maikan tayo tinamnama, kat mapapigsa tayo. Nagdaydayaw tayo nga rod iti Diyos. Katapno maikari tayo makirano, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat si pupuso tayo, apagbabawian ida. Sika ana ibaon, tapno pa imbagem, dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Sika nga imay, tapno ayabam, dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasya na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabait na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasya na kami. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag nga agnanayon. Amen. Hintay dayo ti Diyos, babandi pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, iti to'y dagakakyan, kadang iti tatawan na imbag ti panagnak na kemda, ibunan nagdaka, itanong nakapagrupaman nakadaydaya, when naka, nagyaman kang
Diyos, kinayat mo at ibugbog tong na anak mo, mangala ti kinatao na, iti uneg ti tiyan ni nainggasatan na Birhen Maria, ipaay mo kadi, tada kami amamati at inangisalakan na paypayso a Diyos ket tao, maikari kami amakiranog iti kina Diyos na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Impakaammo ti Apo daytoy a mensahe ken ni Ahaz. Agkid daw kay ti Apo a Dios mo iti pagilasinan. Mabalin nga agkapo ti pagilasinan iti yuyeng ti lubong dagiti natay wenno ijay ngato sa dilangit. Insungbat ni Ahaz, sa anak nga agkid daw iti pagilasinan, saan ko asuuten ti Apo. Iti daytoy kinuna ni Isaias, tumngeg ka ita sika kapututan ni Ari David. Di kaaya mapnek ang mangibos iti anos ti tao, taibusempay ti anos ti Dios. Ngarud, ti Apo a mismo ti mangtedken ka iti pagilasinan. At tabalasang a birhen a masikog, aganak to iti lalaki, ket panaganan nanto iti Emmanuel. Ti sao ti Apo. Tagayaman pa iti Diyos. At tuyak Apo nga agtungpal ti pagayatam. At tuyak Apo nga agtungpal iti pagayatam. Dagiti daton ken sugat di mo tarigagayan, di mo kidawen ti daton na mapuuran, wenno daton tapno ti basol mapakawan, inikan ket di tilapayag tapno mangngeg iti kasta kinunak at tuyak. At tuyak Apo nga agtungpal iti pagayatam. At dagiti bilbilin mo kanyak iti libro ti linteg, ti panagtungpal iti pagayatam Dios, isutraksak ko, ipapusok dagiti panursuron. At tuyak Apo nga agtungpal iti pagayatam. Iti taripnong dagiti amin at tattao mo Apo, inyeg ko tinaimbag kadamag amang isalakan ka, ampong adyak to agsardeng amang ipaduyak-yak. At tuyak Apo nga agtungpal iti pagayatam. Jak inlimlimet ti damag ti panangisalakan mo, kanayon nga ibagbagak ti kinapudnong ken ti panangispal mo, wen jak inlimlimet ti di agbalbaliw nga ayat ken kinapudnong, iti dakkel at taripnong dagiti tattaon. At tuyak Apo nga agtungpal iti pagayatam. Iti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Ni kaano man sa nakabailan ti dara dagiti ka baka ken kalding ikaten dagiti baso. Daytoy iti kapuna nga tiyaay ni Kristo ditoy lubong kunana iti Dios. Di mo tarigagayan dagiti sakrifisyo ken daton. Ngem insaganaan na iti maysa ang pagi. Di ka amay ayo kadagiti daton ang mapuuran iti altar, ken kadagiti daton ang may kat kariti baso. Iti kasta kinunak, at tuyak o Diyos, ang mga ramid iti pagayatam, kas na isurat iti may papan kanyak iti libro tilinteg. Una kunana, di mo tarigagayan ken di ka may ayo kadagiti daton wenno animal ang mapuuran iti altar, ken kadagiti daton ang mangikat kadagiti bason. Kunana daytoy no pay maidaton amin kadagitoy kas mayanor iti linteg. Kalpasan na kunana, at tuyak o Diyos ang mga ramid iti pagayatam. Iti kasta waswasen ti Diyos dagiti imuna adaton ket insukat na iti panakaidaton ni Kristo. Agsipod tay naramid ni Jesucristo ti pagayatan ti Diyos, mapasanto tayo, babaen tin naming pinsan, a panangidaton na iti bagi na metlaing, ti sao ti Apo. Agyaman pa iti Diyos. Tingin tayo itimek ti Apo. Umangon kita
kumamit ken ka. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasing surat ni San Lucas. Gloria tinipay ken ka wapo. Iti maikanim abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Dios ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel iti maysa balasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose nga agtao iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kinunana, agragsak ka sika ana idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Dios, agsikog kanto. Ipasngay monto ti maysa lalaki ket panaganam to iti Jesus. Naindaklan to. Maawagan to iti anak ti kangatuan. Pagbalinen to ni Apo Dios nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano ang maaramid daytoy, idinto amay saak a birhen. Umaytuken ka ti Espiritu Santo, insungbat ti anghel. Sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatuan. Daytoy ti gapuna na santuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikogan no pay baket unayen. Innem abulanen ti sikog na. Taawan ti saan akabailan ti Dios nga aramiden. Adtuyak nga adipan ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanya kas insaom. Ket pinanawanen ti anghel. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinipay ken ka o Kristo. Kadagiti maibasa tayo, tatangal daw, piyesta ni Apo, piyesta ti pay solemnidad, ti pan nakapakdaar, annunciation, ni Apo Santa Maria, nga agbalin na ina ti Diyos, may pakdaaran ti Mesyas. Kadagiti maibasa tayo, napunpunno ti imposible, ni Propeta Isaias, na ipadton kanya na, impadtunan nga adda masikog, abalasang at damasikog aberhen na ito yan imbaganan na ipupublikar na nato yan ito'y salmo ay ibanghelyo tayo duamot ti imposibleng agsikog. Bakit? Nagminupusan. Bakit una yun? Sapay la Lopez impotent kunana day dyan nagsikugan. Narigat ko man ati biological kwata yun ka iti bagi ka iti babaeng ka hanga mabalin nga agsikog day ta nga tawon. Ngam inaramid ti Dios. Imposible. No datayo la ang oray nga tanod kadagiti doktor tatta, oray nga tayo araramidan dan. Madi nga ta. Diya ka mo no kasano. Milagro la magaramid imposible nga ro. Ngam inaramid ti Dios. Nagrigat na patyan. Nga ti bakit sapay la Lopez ko na tayo agsikog lumapay inaramid na di tap no nalaklakatay nga awaten nga no kabaulan na nga pagsikugan ti bakit nga Lopez pay addamanen nga narigat nga patsyen ti balasitang nga awam met ti nakakaidda na awam ti boyfriend na narigrigat man nga awaten kas ano nga rod datoy anghel pay tinangibagan ni Elizabeth ka ni Zacarias nga lakay na tinangibagaan na iya templo. Haan nga iso na nga mismo. Tinagreklamo iso nga nagumol. Ngam imay ni Juan Bautista iso deta iya ay ni si Juan Bautista. Tatamat ni Maria iso na nga mismo. Nagparangan na. Kas ano nga maaramid kanya kay dito tamay sa kaberhen ko na ta ubing garo balasitan 13, 14, 15 years old ti estimate dagiti nalaing ti Biblia. Kasano nga maaramid may sa kaberhen. Iso nga dito yung maibasa tayo, kasla lubong nga nagaduti, imposible nga maaramid.
narigat nga maaramid. Iti ay niya nagan guwagas ti panagpampanunot ti tao ti basit nga kabaulan daytoy utek tayo hantay nga kapan mabalin nga panunuten daytoy. Ngam kuna nga rod ditoy, kuna di anghel awan ti saan ang kabaulan ti Dios nga aramidan. Awan ti saan na kabaulan nga aramidan. Nagpigsa nga pamati, nagpigsa nga namnama. Nga daytay awanen tay walang-wala ka na kunana. Awan sa bali a papanamnam ni Apo Dios. Uray tatta. Kanun to nga taaya Apo kuna tayo. Wen agtalet tayo ti lain ti siyensya. Dagiti doktor, ti science. Ngaman tayo lang nga amo, baka no madagdama ipablaak dan nga na maagasan ng dato yan. Di tayo amo, kas la imposible, iji panunot tayo no datay ti mangsulsulbar. Ngam di tayo amo, baka ibaga ni Apo Jesusen, ibaga ni Apo Diyosen nga maawan datoy nga epidemya daytoy nga sakit nga agwarwarasen. Antay lang nga mo kakabsat ng mangtadlat ta tinamnama kada tayo. Alapatid ka rin tayo nagiti aming nga trabaho. Nagiti doktor, adun din sakripisyo, kada ti sa bali nga lugar, adun ti papadi nga napan nangi boys ti biag nga napanlatta ng lanlana ng bisbisita kada ti masakit aging gana nga isu dati nagbalin nga biktima. Nagiti doktor, nurses, amin nga trabaho ti hospitals, adu pa dagiti hanlan na daytoy ti sakit mo, nagsakit mo ti sa bali nga sakit dagitay daddo mga lideres tayo nga magisakripisyo tapno masalwadan ti salon at tayo. Wan sumurot tayo ngam hanta ikatan di ginamnama. Awan di imposibility ni Apo Dios. Nadaduma ka wan uray siya as human being nadaduma ka at daytay duada nga sumamay. Sumamay ti duadwa nga awan data. Ay kasla ko maritay ag-give up di panunot di ti trabaho ti demonyo nga kalaban tayo, ited na ti pan nakaupay. Isungorod nga agpasaway ti dadduman. Lain kalatak idi, hanggang nga maalisan, uri kaawang pay mat unay. Isungorod tay, handa kayo ti maisuro. Tadi di nga rod manglaban, mangsulisog kanya tayo nga, agbalin tayo nga sukir. Agbalin tayo nga natangken ti ulo na. Di nga rod ti mangted ti kalaban tayo. Ngam inyamot ti bagbaga ni Apo Jesus kada tayo. Haan tayo nga maawanan tinamnama, agdalat tanamnama, addan tulat na pinpintas nga bigat. Agur-uray tulat na ti panagsingising ti init, ti kabayatan na ti sipnget nga pagpagnaan tayo. Iso nga agtalit tayo lat ti plano ni Apo Diyos. Awan ti imposible keng kuha na agkararag tayo idi, iyad adda tayo ti agkararag. Iyad adda tayo ti agkamang, haan tayo nga maupupay. Wen, kas tao at dalat tayo ritna nga mauman, kas lako madatay ag-surrender, di na tayo nagkarkararag, takas lang nga mapatpat ganhaan. Sito tali na adlat tayo ginamnama tayo, nga maagasan to ko pa daytoy. Mapaimbag ko, mawaya-wayaan tayo. Dagiti kakabsat tayo nga biktiman, makaritna da ko mati ginawa. Dagiti agladladingit, kaputi pupusay, dagiti kakabagyan da, nanguruna daytoy biktima dito nga epidemya, may kanda kumamot ti mag-up kumaday tangala dingit babaan tinamnama kin Kristo. Ulitin tayo, hana tayo mga kabailan nga baybayan. Na ilumlum tayo ti basol nga imunan, awanan tinamnama nga mismo nga isuna bimma babaan kin Kristo nga anak na. Kas di ti panagayat ti Diyos kanya tayo. Kabailan na nga umay arakupon ti kinakapsot ti tao, ti bagi ti tao. Tapno laeng umay na tayo iyangat, tapno umay na tayo laeng alangunan, yan nakailumluman tayo. Kasta ti kinadungo ti Diyos kada tayo, alaag talit tayo iti Diyos. Iparit na tayo mat, ituloy tayo nga iparit na ti ayat. Uray babasit nga wagas, basit nga banag, makatulong ka dagiti agtrabaho, dagiti frontliners ko na tayo. Uray basit lang nga disiplina. Tapno haan nga agwaras, tapno maliklikan ti panakiwaras dahi nga sakit. Dagiti ti rumbang nga aramidan tayo, kamrunaan na kararag, basit pa'y nga kararag kakabsat. Agtalit tayo kayong kuana. Walwan tayo ti mamati ak. Mamati ak, ti Diyos Ama man nakabalin amin, anang marasway ti langit ken daga,
mamatiyak met ken Kristo bugbugtong anak na pinaputi. At himaw ti aramid ti Espiritu Santo. Inyo na Santa Maria. Nagpalinto mong tayo. Umakdar sa'yo. Nagtutuo, ti panagturay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus na tayo kinaytayan. Imulog iti ayang iti pinatay, nagumar ti may katlong aldaw. Imulis sa dilangit ket situwa ti makananawan ti Dios Ama na nakabalin namin. Agapunto sa diyay may mamukom kadagiti siribiyag ken kadagiti natay. Mamati amen ti Espiritu Santo, pachekmet ti Santa Iglesia Katolika. Di panagrin nanog dagiti sa santos, di panakapawan dagiti basbasol, pinagkumet panagungar ti bagingen biyag na ganayon. Anday umararaw iti ama tayo na ilangitan, sapay kumata kabayatan daytoy nga krisis, ti panagbiag tayo, daytoy nga rigat tayo, ti parit na kumati ayat ken dungo na, ti panangisalakan na, kadi ti tonggal pangget ko na tayo, denggen na kamkali. Dinggen na kamkali. Daragan tayo, dagiti babaan tinapudno, nga mangkita ti kasapulan dagiti tattao, dawatin mi kan kaapo. Dinggen na kamkali. Kararagan tayo dagiti mangipang pangulo kada tayo ti amin na pagilian, dagiti mangitaulo kada tayo dito nga Pilipinas. Sapay kuma ta naanod dalata di damo upay itadalata ti putputno nadalos a puso agserbi mangkita ti pagsayaatan dagiti tattao nang nangruna dagiti kasapulan agrigat agbisin ken dagiti masakit dawaten mi ken kaapo. Dinggen na kamkali. Ikararagan tayo amin na pampamilya. Dagiti sibubutan, dagiti marigatan, nangruna dagiti pamilya tayo nga adda iti adayo luglugar nga handa ka din na, awan dati din na dagiti kakabsat datatta, sapay kumata maup-up, dahi tangabutan, babaan ti panangipari na ti Diyos, ti ayat na, babaan ti panagsisinnerbi iti tunggal maysa, kat mangnanama tayo kuma, nga sapay kuma, kasalwadan na tayo, ni Apo Diyos, babaan ti panangibaba at ni Apo Santa Maria. Dawatin mi kan kaapo. Dinggen na kamkali. Kararagan tayo amin nga saksakripisyo, dagiti mangibubuhis ti biyag na, dagiti ay doktor, nurses ken amin nga staff dagiti hospitals, dagiti ang trabaho para tilina ken kapya, dagiti pagilian tayo, dagiti amin nga mangisaksakripisyo para iti pagsayaatan, dagiti officials, tapos sapay kuma, tamaikan dati kirat, pigsa, may liklik daman iti daytoy nga sakit at na makapagserbida kadagiti tattao na dawatin mi kan kaapo. Dinggen na kamkali. Kararagan tayo mat dagiti bimusayan, dagiti doctors, dagiti papadi, dagiti amin nga trabaho ken amin nga nabiktima iti daytoy nga sakit. Sapay kumata bigbigan ti Dios ti ayat ken dungoda sakripisyo daydi sibibiyag dapay ket isu kuman ti mga pangipuunan na nga mga lakadakwada ket pakawanan namat dagiti nagri-Rwanda dawaten mi ken kaapo. Dinggen na kamkali. Dawaten tayo matipukod tayo pangge. Kararagan tayo dagiti kakabsat tayo nga di mawat itulong tayo may kararag kadakwada. Dawaten mi ken kaapo. Dinggen na kamkali. Apo, impari nam ti ayat kindungom kada kami, babaan ti yaay ni Apo Jesus, babaan ti panagsikog ni Birhen Santa Maria. Di ka kadagtaktak, kat iyag mo mananday tangadungo kin ayat. Ipari nam anyaman nga wagas kada kami, kada ito timang tinamnama kada kami. Di na kam kadbaybayan, tarabayan na kami, di na tingapasamak mi. Dagat iti dawatin mi, babaan madlaan ti panangibabat ni Maria nga inami. Amen. Bendisyon ang Apo, daytoy datong mi. Itinagan ni Jesus
pagsa tapno na tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo ko ma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo aton nakamari iti daton kadagiti imam, ket may paay pakaydayawan ken pakayglorya ang tinagana, ken kastamet a pagimbagan tayo ken kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin a Dios ti misteryo ti tatao ti bugbog tong nga anak mo iso anak ipumanayan ti iglesia. Awatem kad dagitoy daton mi iti kasta mapagasat kami iti panangrambak mi iti daytoy na indaklan a misteryo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kamamit ken Itag-ayo dagita puspuso yo. dadan sa tayo niya. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Wag noona ya may karikat rumben annong migat pa kay salakanan mi ada kami ti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Birhen Maria iti panamati na timpak da artay anghel, babaen ti panakabalin ti Espiritu Santo, sinikog na si aayat ti bugbog tong nga anak mo, ket impas ngay na iti baet dagiti tattao, tapno maisalakan ti tao. Iti kasta iti sidong ni Kristo, pimmudno dagiti inkarkarim, iti ili ti Israel, ket pimmayso dagiti dinamnama, dagiti nasyones, iti nalablabes ngem daydi inararapa abda. Anan sa taga po ken Kristo agrok babita dayag mo, ti ehersito dagiti angeles, ket iti agnanayon, agraragsak dayta saklang mo, iso nga ipaay mo kadi, ket ta itimpuyog mi met tinakurapay at timak mi kat konami adi agsarday. Santo, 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 ti Amo a Dios, dagiti amin a parswan, ti langit ken dagan, nagduday di Hosana di kangatuan, madaydayaw, iyo may tinagan ti Apo, Hosana di kangatuan. Pudno na yapo abig ka akinasanto, kat sikati gubuayan ti amin akinasanto. Dawaten mingarote pa imo ta espiritom, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan, kati paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na siya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, halain nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagi, iso may yawat to amay paay kada kayo. Hasta metatalpasan day di pa ng rabiida na ngala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy. Tada ito iti kalis ti dara ti baro, ken nagnanayon at tulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Nagay ni Kristo, nagungar ni Kristo, umayto ni Kristo. Itingarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kada impaay mo ama ikari kami. At dito'y saklang mo katag serbi kam ken ka.
dawaten mi Apo tada kami makiranod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan ket parayrayam ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kadida ti sidong taraniag mapakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to keneng gasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda nakapudno a nagserbikan kaditoy daga magikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy migan ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walon tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dunteng kumati pagariam, matungpal kumatinaken mo, dito'y nagaakas sa dilangit. Itden kadapan kaldaw ito'y tikanen mi, tipatinayon naldaw. Pakawanan met tibasol mi, akas met pamakawan mi, tibasol do'y tinakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, mamanog at pisuliso, dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngeti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Tapuan ti turay ti panakabalin ken dayaw ket nunayon ring O Apo mi Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam norigat ti pamati ti iglesia. Ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Kasta kumamit ken Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kordero ti Dios sa may kat kay ibasbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa may kat kay ibasbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios sa may kat kay ibasbasol ti lubong idem talakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing may kakanyat ng ti may salahin na sa umo kaimbag tungkol.
napanag tumungil. O Jesus ko, mamatiak nga adda kay tinasantuan unay a sakramento. Ay ayaten ka nga ipangpangruna ng iti amin abanag, ket tarigagayak nga awaten ka iti kararwak. Ngem gaputa saan ka ang maawat ita itinasantuan a sakramento. Umay ka dito'y puso, uray manlaeng babaen iti na espirituan awagas. Arakupen ka akas manla mismo nga addakan iti puso, ket ikaysak ti sibubukel abagi ken kararwak ken ka. Saan mukad nga ipalubos ang maisinaag ken ka. Amen. Pumararag tayo. Apo, pasingkadam ka, ti unet dagiti isip mi, dagiti misteryo ti podno apamati, tapno da kami amamati, anapaypay so a Diyos, ket tao ni Kristo, asinikog nen enggasatan a Birhen Maria, babaan ti bilag ti makaisalakan a panagungar na, may ragpat kam to iti agnanayon a kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. At parintuman tayo, tilaluan tayo, tiruratio imperata. Diyos nga mami, kumamang kamgen ka, dinakaro pakasapulan mo. Dawatin mo ito panangi kanawang kada kami iti sakit 2019 ng coronavirus. Anak katayan na ito sumagmamanukin nangikulbo ti adwa at tao. Nagdawat kami iti grasyam. Nagpaay kadagdid at tao. Anak nakaipakaman di ba nakaadat. Noan niya kita sakit da ito'y. Noan niya tinagtaudan na. Kinukasano mo di ba nakatipa nagwaras na. Tarabayan ti pa nagsukisok nagiti espiritu ti medicine. Tapno taminganda asilalaing ken sa dudungo dagiti masakit. Kastabay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado. Anas ken amang biro agas ken solusyon ti epidemya. Idawat mi dagiti agsagsagawa ti daytoy sakit. Tapno may sobre ti sigod ako sa langatda. Ikan na kang ti grasyam agserbi paay ti panagimbagan ti amin. Hindi tumulong ka dagiti agkasapulan. Gapo ken Kristo nga anak mo kinapumi. Isu mangipagbiyakin mangipagariken ka titimpoy ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanawing nga wantinggana. Amen. Maria, tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikakaasin na kami. San Roque. Ikakaasin na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikakaasin na kami. San Pedro Calungsod. Ikakaasin na kami. Ang ibaon ka wapo, kinasingpet nga serbi tiglasya. Apo at napumakada kayo. Hasta kumabit Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasin din na Santo na misa, intayo ni ti ayat ken kapya ti Apo. Giyaman tayo ti Diyos. Pagarabi tayo amin.